Ih, cang ada gombel nih. Cang sugih nih. Ada ci sugih. Ada ci sugih. Cang akuin, cang akuin. Cang akuin ada ci. Oh, ada akuin. Ada cang akuin masih. Cing, ci. Dok, ci. Iya, ci. Ci dulu, ci. Terus lebih jak ngomong, ci. Oke. Apa dasar ci ngomong? Apa dasar ci ngomong? Wani ini ci ngomong dasar. Wani ini. Gedé ini, cang. Nah, cang cenian. Mula gedé ini, cang ini. Cang mula cenian. Mula tawang ceni, ulah nih, bodé naik. Mula tawang ci, baju gedé, ada ceni lagi, bandel gedé. Cing, ci. Dok, ci. Iya, ci. Ci dulu, ci. Dan ci sugih. Dan ci gombel. Anjir, ini sugih. Apa tuh? Sugih itu terdiri dari dua suku kata. Apa tuh? Sok dan ir. Hah? Sok tadi ini lemah sombong. Sombong. Ir tadi ini iri. Iri. Ci lemah sombong dan iri. Itulah arti kata sokir, pengenalan ci. Mana? Arti kata pengenalan ci? Apa? Dua suku kata. Apa? Tong dan pel. Tong. Tong, goblok. Pel. Pelang, makanya banyak kena bungut. Ya, gigi sih gedé kan gigi. Paling enggak aja kan. Semua sudah mengakui. Kenapa kamu punya bibir melebihi daripada strategis? Strategis. Ada yang baru beli tanah, strategis. Strategis. Aja, bisa aja ci ngomong gitu. Aja nih, ci, kena ci apa? Apa sih? Nama yadnya nih. Aja. Apa tahu aja nama yadnya? Apa tahu aja nama yadnya? Apa kena kau? Apa dasar nama yadnya? Undiang yadnya. Undiang. Coba undiang. Undiang kena yadnya. Undiang. Saya tahu lagi. Bener, undiang. Menci nawang? Nawang. Inggih. Kenapa nak yadnya? Undiang. Karena hidup di manusia dasar utang. Utang, eh? Utama ada namanya yadnya, utama apa kena ci? Apa? Maya utang. Ya makanya ci lah utang ya. Bener ini orang. Saya masalah utang kan lu ada. Ya, malu. Oke. Oke, yang bos sirap, sirap, ke. Dan dini dia ngelek mesti hidup, hidup, hidup. Mau? Nah, mau? Nanti kita udah ya. Jadi, olah sekali ya. Dah. Dah, ya? Hah? Belum. Belum? Baru cium, baru cium-cium aja. Om Swastiastu, sareng sami, nggih. Dah pagenap itu, no? Iya, tapi itu kan. Aku cuma orang gitu. Tri Rena. Tri Rena. Dewa Rena. Dua. Pitra Rena. Tiga. Resi Rena. Apa ngomongnya? Apa ngomongnya? Apa? Panca Yadnya ngomongnya di Ci. Apa Ci? Besik. Besik. Dewa Yadnya. Dua. Manusia Yadnya. Telu. Resi Yadnya. Empat. Pitra Yadnya. Lima. Buta Yadnya. Gigi. Apa? Kan sing dua kan yang jangan agama Hindu, jangan. Ada yang agama Hindu paling jangan menawan. Kemudian yang mau Banten. Kemudian yang Banten. Kemudian. Banten itu kadang-kadang ada badan berarti niasa, ada kebausan catur itu, itu peragaan Banten, Banten. Apa gunanya Banten ini? Di Banten aku ngasawa, makanya kalau suku kalau. Apa kalau? Apa kan kalau cara aku ya. Wih. Iya.